Xabar agentliğinin tapsırısı boyunca Jevis Sunal. Ar mısın akbassala tau? Assalamu aleykum. Meni batagoy kart kılgan mına senin kasiyetin. Herkes bata bergende senin kürmet tatavında tilime tiyek etpegen atın da atamağın künüm jok. Sen de aybında, aybarla, däl özünde jaydarlı bolğan, asqa ruhtu ulandardın ulu dala tösünün köp şıkkandığı da, äli de şıkatın da sonduktan bolar. Ya, batalı ularımız, batasız ularımız degen de bilemiz. Yerdin batamen kögörütünün de bilemiz. Bırak, bata aluğa basıp koymız. Peyil jok. Ең әуелі, ниет жоқ. Ниет тұрмақ мұна баста, ол туралы ой да жоқ. Неге? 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 Жаңбыр жаумаған жердің тоз-тозы шығатын сияқты, бата алмаған ердің де азып тоз бетерін қалай білмейсің. Бай болмаған бай болса, жайламаған сай қоймас. Хан болмаған хан болса, жалмамаған тай қоймас. Жа, суыт бобысқа түсінді, қайрамау жатсынды. Сырт тазасы не керек? Тазарт. Тазарт әуелігі ішіңді дейді. Бабаларым. Біз батамызды аямаймыз ғой. Бірақ бата да, дұға да қонарына ғана қонады. Әуелі, батаға лайық болу ләзім. Ең бірінші Қарғыстан аулап жүр. Қарғыс деген ол теріс бата, теріс тілек. Біреудің ала жібін аттама, басты қағидат осы. Ала жібін аттамау дегенім не? Кісі қақысына қол сұқпасаң, жегенің адал болса. Өзгеге ешбір зияным тимесе, айналаңды қадірлей білсен, үлкенге құрмет кішіге ізет көрсетсен, тәрбиелі сөзді тәлім қалсаң, онда сенің маңдайың ашық. Батаға лайық болғаным. Енді барып, бата көйден бата алсаң, көгіресің, көктейсің. Уа, ардақ делім анашым, ұлы сөзгі ұста болыңдар. Қысыр сөзге қысқа болыңдар. Еңбек етіп ерінбей, ұрпаққа үлгін нұсқа болыңдар. Панасызға пана болыңдар, баласызға бала болыңдар. Әділ шешер әр істі, ақласқан дана болыңдар. Аумин. Батагөй болу, менің болмысым, қазақтың қасиеті.